Aprang si Karbi ang long time kelang rat doan at tumaphan si tami Karbi Youth Festival akardom pipajir iklo kardom. Karbi Youth Festival mate KYF ke paman ponceng aningkan lake 1974 aningkan. Lapen Labangso Festival henlo Karbi Cultural Society hinpen ke paman ponceng lun temo kitip kiteng lun kan ili Karbi kayang bong. Aningkan ongdong pen aningkan Karbi Youth Festival henlo kitchenai North East angbong pen jutang juban kacing room amai. Aningkan wang sitame Karbi People Host Taralangso di Kualong Silabangso Karbi Youth Festival amai paman pondo. Thang Karbi apindeng sumpot pen cenglok lapen ason kacipati cipaklang ponpu. Lapen metang kiselam kirip kibu keleng lahai sitame ilitum ladak tekon longji. Labangso Rongaje long jutang jubat ahin pen tame tekon longji. Tame kapre kacipati ta teklong ponji bang solong Miss KYF lapen Mr. KYF sitame nong nam kacitang plong pen isilo. Aningkan bang sitame suri amuluk nang kacitong dundo lapen India pen adet kapre katung sitame ladak nang citong dun. Lason si Karbi kaya tum si tami isining karong ang teglo lapen ilitum ta pinangan liduno pusi matalo. Pini arkoya ciklu ni pai kruhini anang litanglo asino nang kiliji ni pai krip hopen krisir kep an Karbi Youth Festival Taralangso di Pualong paduponpo. Karbi ang long ora doan atung tami Labangso Rongaje long wangpen alira cham nang pidunto pusi ningthelo. Lapen Karbi ang long time sa channel hinpen Labangso video nang kilang dunopot churu parlo nilimen sami rosemary teron pi kardom.